Põhja-Iraagis kaasaegse Mosuli linna kõrval võib näha mullakuhjasid, lagunenud müüre ja kive, mis näivad lihtsalt tavaliste varemetena. Kuid nende all on maetud Niineve, üks muistse maailma tähtsamaid linnu. Siin seisid kunagi suured paleed, templid, turud, majad ja tugevad müürid. Aja jooksul sai sellest ka võimsa Assüüria impeeriumi pealinn. Kuid Niineve ei olnud algselt suure impeeriumi keskus. Enne veel, kui Assüüria kuningad ja armeed siia saabusid, olid selles paigas juba tuhandeid aastaid inimesed elanud. Arheoloogiliste tõendite kohaselt oli Niineves asula juba umbes 6000 eekeristura. See tähendab, et elu selles paigas algas üle 8000 aasta tagasi. Niineve on vanem kui paljud tuntud muistse maailma linnad. Nineve asub Tigrise jõe idakaldal. See on osa piirkonnast, mida nimetatakse Mesopotaamiaks. See on kreeka sõna, mis tähendab maad jõgede vahel. 2 jõge, mida siin silmas peetakse, on Tigris ja Eufrat. Need jõed on väga olulised, sest nad varustavad veega inimesi, loomi ja põllukultuure. Nende jõgede ümber tekkisid esimesed linnad, valitsused, kirjutamissüsteemid ja organiseeritud ühiskonnad ajaloos. Seetõttu peetakse Mesopotaamiat sageli üheks kohaks, kus tsivilisatsioon esmakordselt tekkis. Ninive sai alguse väikese põllumajanduskogukonnana, kuid selle asukoht oli väga hea. See asus jõe lähedal ja oli kaubateel, mida kasutasid kaupmehed, kes reisisid Mesopotaamia eri osade ja põhjaalade vahel. Selle tõttu hakkas piirkonda järk-järgult elama ja kauplema üha rohkem inimesi. Ninivest sai ka oluline usukeskus. Peamine tempel siin oli pühendatud Ishtarile. Ishtar oli oluline jumalanna vana Mesopotaamias. Teda seostatakse armastuse, viljakuse, võimu ja sõjaga. Suur tempel, mis talle ehitati, nimetati Imashiks. Üle 1000 aasta jooksul parandasid ja laiendasid seda erinevad kuningad korduvalt. Seetõttu sai sellest üks linna tähtsamaid religioosseid paiku. Siia tulid kummardajad, et tuua ohvreid ja paluda oma jumalannalt abi. Samuti saabusid siia kaupmehed, kes tõid toitu, kangast, metalli, puitu ja muid tooteid kaugematest paikadest. Nii et kui templi tähtsus kasvas, kasvasid ka Niineve äritegevus ja elanikkond. Kuid mitte alati ei valitsenud linna üks ja sama kuningriik. Tuhandete aastate jooksul oli Niineve erinevate rühmade ja kuningate kontrolli all. Üks esimesi suuri impeeriume, mis siin valitses, oli Akkaadi impeerium. Selle rajas Sargon Akkaadist 3. aastatuhandel e.Kristani ja seda peetakse sageli üheks esimeseks suureks impeeriumiks ajaloos. Akkaadlaste võimu all sai Niineve osaks laiemast süsteemist, mis kontrollis paljusid linnu Mesopotaamias. Umbes 23. sajandil e.Krist tulesi Manishtushu, üks Sargoni poegadest ja järglastest, Ishtari templi pärast selle hävimist taastada. Järgmistel sajanditel muutus Niineve pidevalt. Ehitati uusi hooneid, vanad hooned lagunesid, hävisid, tehti maa tasa ja ehitati uuesti üles. Nii kujuneski välja suur tehislik küngas, mida arheoloogid nimetavad telliks. Tell on mullakuhjatis, mis tekib aja jooksul. Kui inimesed ehitavad korduvalt vanade majade ja hoonete peale uusi ehitisi, kui mõni osa linnast hävib, ei eemalda nad alati kõiki varemeid. Nad lihtsalt tasandavad selle ja ehitavad sinna uue maja, templi või palee. Paljude põlvkondade möödudes tõuseb maa järjest kõrgemale. Ninive peamist küngast nimetatakse Kujundžikiks. Selle all on eri ajastute kihid üksteise peale kuhjunud. Seinad või põrandad, savinõud, templid ja muud esemed, mille inimesed, kes seal elasid, on maha jätnud. See küngas on nagu tohutu ajalooõpik, kuid paberi asemel on iga lehekülg tehtud mullast ja kivist. Sel ajal oli Niineve juba tähtis, kuid see polnud veel piirkonna kõige võimsam linn. See polnud ka veel Assüüria pealinn. Muutus saabus alles siis, kui tulid kuningad, kellel oli piisavalt rikkust, sõjaväge ja ambitsiooni, et muuta linn oma impeeriumi keskuseks. Ja kui see juhtus, sai endisest usulinnast ja kaubanduskeskusest üks suurimaid ja tuntumaid pealinnu muistse maailma ajaloos. Ja siin see nüüd on. Aja jooksul muutus Assüüria väikesest kuningriigist oma aja võimsaimaks impeeriumiks. Neid ümbritsesid tol ajal suured võimud. Lõunas oli Babyloonia, läänes olid hetiidid ja põhjas mitmesugused kuningriigid nagu Mitanni.
Kuna nad olid sageli sõjas, õppisid assüürlased looma organiseeritumat sõjaläge. Nad ei lootnud enam ainult ajutistele sõduriteks muudetud talupoegadele. Nad lõid armee, kuhu kuulusid väljaõppinud jalaväelased, ratsavägi, sõjavankrite üksused, vibukütid, insenerid ja müüride purustamise eksperdid. Nende sõjainsenerid olid väga tähtsad. Nad ehitasid piiramiskalteid, redelid, tunneleid ja suuri taranipuid, mida kasutati linna väravate ja müüride purustamiseks. Seetõttu ei olnud isegi tugeva kaitsega paigad Assüüria vastu kaitstud. Nad kasutasid ka rauast valmistatud relvi, kuid ei ole õige öelda, et ainult raud oli nende edu põhjuseks. Olulisem oli väljaõppe, selge juhtimise, kiire suhtluse, tõhusa logistika ja erinevat tüüpi sõdurite kombinatsioon. Nad suutsid kaugetele sõjakäikudele kaasa võtta toitu, relvi, hobuseid ja varustust. Tänu sellele suutsid nad kauem sõdida kui paljud nende vastased. 9. sajandiks Kristun hakkas Assüüria kiiremini laienema. Üks kuningatest, kes seda tugevamaks muutis, oli Ashur-natsirpal II, kes valitses aastatel 883–859 Kristurda. Ta vallutas palju alasid ja sundis kohalikke juhte andamit maksma. Andam oli regulaarne makse. Andam võis olla kuld, hõbe, loomad, toit või muud tooted. Selle eest ei hävita Assüüria kohe nende linna. Ashur-natsirpal kasutas ka äärmuslikku hirmutamist. Omaenda raidkirjades kiitles ta ränkade karistustega, mida ta vastupanijatele määras. Ta ei varjanud oma julmust. Ta kasutas seda hoiatuseks teistele linnadele. Kui mõni juht uulis, mis juhtus nendega, kes varem vastu hakkasid, võis ta alla anda juba enne, kui Assüüria armee kohale jõudis. Kuid oluline on meeles pidada, et need raidkirjad olid ka kuninglik propaganda. Nende eesmärk oli näidata, et mitte miski ei suuda kuningat peatada. Paljud kirjeldatud karistused võisid olla tõepärased, kuid mõned lood tehti ka dramaatilisemaks, et suurendada hirmu Assüüria ees ja selle mainet. Järgnevad kuningad jätkasid impeeriumi laiendamist. Tiglat-Pileser III valitsemise ajal, kes valitses alates 745 Kristun, muudeti sõjaväe ja valitsemissüsteemi tõhusamaks. Enam ei piisanud ainult vaenlase alistamisest. Ta muutis paljud vallutatud alad Assüüria tavalisteks provintsideks. Ta määras kubernere, sõdureid, maksukogujaid ja ametnikke, kes allusid otse kuningale. Assüüria kasutas ka ulatuslikku küüditamist. Nad viisid suure hulga inimesi oma kodulinnadest teistesse impeeriumi osadesse. Mitte kõiki ümberpaigutatuid ei tehtud orjadeks. Mõned neist olid talunikud, käsitöölised, ehitajad, sõdurid ja inimesed, kellel olid uues kohas vajalikud oskused. Selle süsteemi kaks peamist eesmärki olid järgmised. Esiteks nõrgestas see mässu võimalust, kuna endised naabrid ja juhid eraldati üksteisest. Teiseks sai impeerium kasutada nende teadmisi ja tööd linnade, põldude, paleede ja sõjaliste rajatiste ehitamisel. See meetod oli julm, sest kogu pere sunniti oma kodust lahkuma. Kuid Assüüria valitsuse jaoks oli see viis tohutu territooriumi kontrollimiseks ja viia töölised sinna, kus neid vaja on. Üks tuntumaid näiteid sellest on Iisraeli põhjakuningriigi langus. Assüüria vallutas Samaaria 8. sajandi Kristus lõpus. Šalmaneser V alustas rünnakut. See sündmus on mainitud ka Heebrea piiblis. Siit pärineb lugu 10 kadunud Iisraeli suguharust. Kuid see ei tähenda, et kõik 10 suguharu inimesed äkitselt kadusid. Mõned viidi teistesse kohtadesse, mõned jäid oma endisele maale ja on võimalik, et mõned põgenesid Juuda kuningriiki. Seega on kadunud suguharude lugu palju keerulisem kui lihtne jutt sellest, kuidas terve rahvas täielikult kadus. Sel ajal oli Assüüria impeerium juba väga ulatuslik. Selleks oli vaja pealinna, mis suudaks hallata sõdureid, ametnikke, andameid, käskjalgu ja tooteid erinevatest piirkondadest. Sargon II rajas uue pealinna nimega Dur-Sharokin, mis tähendab Sargoni kindlust. See asub praeguses Horsabadis, Põhja-Iraagis. Sellest tehti planeeritud linn, kus oli suur palee, tempel, müür ja suured lamassu kujud. Lamassu on kaitsekuju, kellel on härja või lõvi keha, kotkatiivad ja inimese pea. Seda paigutati väravatesse, et näidata kuninga jõudu ja jumalate kaitset. Kuid Dur-Sharokin ei jäänud kauaks pealinnaks. Aastal 705 Kristus suri Sargon sõjas. Tema keha ei leitud kunagi üles. Seetõttu ei saaluta tavalist kuninglikumatust. Assüürlaste jaoks oli see väga halb sündmus. Kuningad peeti jumalate poolt valituks ja kaitstuks. Seetõttu võidi tema ootamatut surma ja keha kadumist pidada halvaks endeks. Tema surma tõttu jättis tema poeg Sennaherib Dur-Sharokini maha.
Selle asemel otsustas ta teha pealinnaks Niinive. Ei olnud enam vaja alustada nullist. Niinive oli vana linn, religioosselt tähtis, asus Tiigrise jõe lähedal ja oli ühendatud peamiste marsruutidega. Kuid Senasenaheriib ei kolinud lihtsalt linna. Ta muutis Niinive selliseks pealinnaks, mis sobiks nende aja kõige võimsamale impeeriumile. Ta laiendas linna ja ümbritses selle pika kaitsemüüriga. Müüril oli 15 suurt väravat ja igalühel neist oli nimi, mis oli seotud mõne jumala või olulise kohaga. Väravad ei olnud mõeldud ainult kaitseks. Siit kaudu liikusid ka kaupmehed, sõdurid, loomad, andamid ja kõik tooted, mis pealinna saabusid. Üheks suurimaks probleemiks kasvavas linnas oli veevarustus. Vihmast ja kohalikest kaevudest ei piisanud nii paljude inimeste, põldude, loomade ja aedade jaoks. Senasenaheriib lasi ehitada ulatusliku kanalite võrgu, mis tõi vett allikatest ja mägedest, mis asusid kaugel Niinevest. Üks selle kõige olulisemaid osi oli Servani akvedukt. See ehitati tohututest lubjakivibrokkidest, et juhtida vesi üle madala oru. See on üks vanimaid suuri kivist akvedukte, mis on säilinud ja mille arheoloogid on avastanud. Tänu sellele süsteemile oli kodudel, põldudel, viljapuuaedadel ja kuninglikel aedadel piisavalt vett. Senasenaheriib istutas erinevaid puid ja taimi, mis toodi impeeriumi eri osadest. Oli taimi toiduks, varjuks, lõhnaks ja kaunistuseks. Mõned teadlased usuvad, et kuulsad rippuvad aiad, mida tavaliselt seostatakse Babyloniga, võisid tegelikult asuda hoopis Niineves. Selle teooria kohaselt võivad Senasenaheriibi suured aiad ja niisutussüsteem olla selle loo allikaks, kuid kõik ajaloolased pole seda veel omaks võtnud. Praegu pole veel piisavalt tõendeid, et lõplikult tõestada, et Babyloni rippuvad aiad asusid tõepoolest Niineves. Lisaks veevarustusele ja aedadele korrastas Senasenaheriib ka peamised teed. Ta pidi hoidma need teed vabad, et vankrid, sõdurid, käskjalad ja paleesse toodud kaubad saaksid vabalt liikuda. Ühe tema raidkirja kohaselt oli karm karistus sellele, kes ehitas maja, mis teed takistas. Kuningateel näitab see, kui range oli valitsus pealinna korrashoius. Projekti keskpunktiks oli kuninglik residents, mida Senasenaheriib nimetas võrratuks paleeks. See ehitati Kujundžiki künka kõrgele osale, et seda oleks näha paljudest linnaosadest. Paleekompleks oli väga ulatuslik ning seal oli palju siseõuesid, koridore, kontoreid, panipaiku ja kuninglikke kambreid. Seintel olid paigutatud pikad kivist reljeefid. Nikerdused kujutavad sõdu, piiramisi, jahipidamist, andamite toomist ja kuningaprojektide ehitamist. Need ei ole ainult kaunistuseks. See on visuaalne sõnum kõigile, kes paleesse sisenevad. See näitab, et Assüüria suudab võita kaugeid kuningriike, hävitada kindlustatud linnu ja valitseda tohutut territooriumi. Sissepääsude juures seisavad suured lamassud. Tänu nende kujudede suurusele tunneb igaüks, kes sisse astub, end kohe väga väiksena võrreldes kuningavõimuga. Niinevet ei tehtud mitte ainult ilusaks pealinnaks. See ehitati selleks, et näidata, kuidas Assüüria impeerium toimib. Vesi toodi kaugelt mägedest. Taimede materjalid toodi erinevatest provintsidest. Töölised pärinesid paljudest vallutatud kogukondadest. Ja paleseinamaalid jutustasid lugusid selle sõjaväe võitudest, mis selle kõik tõi Niinevesse. Senasenaheriibi valitsemise ajal muutus endine usuline ja kaubanduslinn suureks sõjalise, valitsus, inseneri ja kuningliku võimu keskuseks. Kuid linna kasvades kasvasid ka Assüüria vaenlased. Iga võetud andam, iga hävitatud linn ja iga sunniviisiliselt ümber asustatud perekond jättis endast maha viha. Ja saabub aeg, mil need inimesed, keda on kaua aega rõhutud, saavad võimaluse kätte maksta. Niineve suurimal ajal ei olnud siin näha ainult kuningaid ja sõdureid. See oli vilgas linn, mis oli täis kaupmehi, käsitöölisi, talupoegi, valitsusametnikke, preestreid ja kirjutajaid. Kirjutajad olid inimesed, kes oskasid kiilkirja lugeda ja kirjutada. Nad kasutasid teravat pilliroogu, et teha märjale savitahvile väikeseid märke. Nendel tahvlitel olid kirjas lepingud, võlad, maksud, kirjad, seadused, usulised rituaalid ja valitsuse dokumendid. Kuna Niineve asus olulisel kaubateel, liikus siit läbi palju tooteid ja inimesi erinevatest paikadest. Siin leidus kangaid teistest piirkondadest, puitu mägedest, metalli, toitu, loomi, lõhnaõlisid ja vääriskive. Ninnas võis kuulda ka erinevaid keeli. Siin ei elanud ainult assüürlased. Siia toodi inimesi Babyloniast, Levandist, Anatooliast, Iraanist ja teistest vallutatud piirkondadest. Kuid mitte kõik neist ei tulnud Niinevesse vabatahtlikult. Suur osa linna kasvust sõltus inimeste sunniviisilisest ümberasustamisest.
Kui Assüüria vallutas mõne piirkonna, võisid nad võtta kaasa oskustöölisi, ehitajaid, talunikke ja terveid perekondi. Neid viidi teistesse provintsidesse või otse pealinna tööle. Mõned neist aitasid ehitada paleesid, müüre, kanaleid ja suuri kujusid. Ametnikud valvasid neid, kui nad kasutasid kõisi, puitu ja suurt platvormi, et kuju liigutada. Iga töölise päritolu, kes on nendele stseenidele kujutatud, pole täpselt teada, kuid Assüüria allikad näitavad selgelt, et nad kasutasid laialdaselt küüditatud tööjõudu. Seetõttu on Niinives näha 2 erinevat lugu. See on suurepärase inseneritöö linn. Kunst, kirjakultuur ja hästi korraldatud valitsemine. Kuid paljud selle projektidest ehitati sõja, sunnitöö ja vallutatud rahvastelt saadud rikkuste abil. Nineve ilu ei saa arutada ilma mainimata kannatusi, mille arvelt see ehitati. Pärast Senaheribi valitsemist jätkasid tema järglased pealinna tugevdamist. Üks selle ajastu tuntumaid kuningaid oli tema pojapoeg Assurbanipal. Ta sai kuningaks 668 Ebste Kristur. Tema valitsemise ajal jäi Assüüria impeerium väga ulatuslikuks. Selle mõju ulatus Mesopotaamiast kuni Levantiini ja hõlmas osa Egiptusest. Kuid tema valitsemise aeg ei olnud rahulik. Ta pidi silmitsi seisma mässudega, sealhulgas Babyloonia ülestõusuga, mida juhtis tema enda vend Shamash Shumukin. Ta tegi oma vennast Babyloonia kuninga, kuid hiljem lõi vend Assüüriast lahku ja liitus impeeriumi vaenlastega. Pärast pikka lahingut piiras Assurbanipali armee Babylooniat. Mäss alistati ja Shamash Shumukin suri 648 Eka Kristura. Pole täiesti selge, kuidas ta suri, kuigi mõned iidsed allikad väidavad, et ta põles oma palees elusal. Assurbanipal võitles ka Eelami vastu, mis oli kuningriik praeguse Iraani aladel. Tema armee ründas Susat, ühte Eelami tähtsaimat linna. Assurbanipali enda kirjete kohaselt hävitas ja rüüstas tema armee linna. Nagu teisedki Assüüria kuningad, kujutas ta oma võite paleereliefidel. Siin on näha lahinguid, linnade piiramist, vangide viimist ja vaenlaste karistamist. Kuid üks asi eristas Assurbanipali paljudest tolle aja kuningatest. Ta oli uhke, et oskas lugeda ja kirjutada. Tavaliselt olid kuningatel kirjutajad, kes tegid nende eest dokumente. Kuid Assurbanipali enda kirjete järgi õppis ta kiilkirja ja iidseid tekste. Ta oskas lugeda akaadi keelt ja õppis ka sumeeri keelt, mis oli tol ajal juba vana keel ning mida kasutati vaid usundis ja teaduses. Ta kasutas neid teadmisi, et koguda Niinevesse tohutu suure savitahvlite kogu. Ta saatis kirju templitesse ja õppekeskustesse üle kogu impeeriumi. Ta käskis õpetlastele kirjuritel otsida olulisi tekste, teha neist koopiad ja saata need oma pealinna. Seal on tahvleid meditsiini, matemaatika, astronoomia, religiooni, ajaloo, rituaalide, ennete ja keele kohta. On olemas nimekirjad taimedest ja loomadest. Seal on palved, laulud, juriidilised dokumendid, kuninglikud kirjad ja ametnike aruanded. See ei olnud avalik raamatukogu, kuhu tavaline elanik oleks saanud sisse minna. See oli kuninglik kogu, mida kasutasid kuningas, teadlastest preestrid ja kõrged ametnikud. Tekstid olid olulised, sest Assüüria õukond uskus, et need võivad anda juhiseid tervise, valitsemise, religiooni ja impeeriumi tuleviku kohta. Arheoloogid leidsid sellest kogust üle 30 000 savitahvli ja killu. Tänapäeval nimetame seda Assurbanipali raamatukoguks. Leitud esemete hulgas olid ka koopiad eeposest Gilgamesh, mis on üks maailma vanimaid säilinud kirjandusteoseid. See jutustab Gilgameshist, võimsast kuningast, kes sai lähedaseks sõdalase Enkiduga. Kui Enkidu suri, kartis Gilgamesh, et ka tema sureb ühel päeval. Ta asus teekonnale, et otsida igavese elu saladust. Kuid lõpuks mõistis ta, et inimene ei saa surma eest põgeneda. Üks eepose osa räägib suurest veeuputusest. Siin hoiatati meest nimega Utanapistim läheneva katastroofi eest. Ta ehitas suure laeva, et päästa oma pere ja loomad. See sarnaneb Noa looga Heebrea piiblis. Kuid see ei tähenda, et need 2 jutustust oleksid täpselt samad. Need on osa laiemast üleujutuse lugude traditsioonist muistse Mesopotaamia kultuuris. Aastal 1872 luges Briti muuseumi teadlane George Smith osa üleujutuse loost tahvlilt, mis leiti Niinevest. See oli suur uudis, sest see näitas, et oli olemas juba vanem Mesopotaamia versioon suurest üleujutusest enne piibli säilinud käsikirjade kirjutamist.
Kui Assurbanipali kirjatundjad poleks vanu tekste kogunud ja ümber kirjutanud, oleks paljud neist lugudest võinud igaveseks kaduma minna. Kuid samal ajal, kui Assurbanipal kaitses mineviku teadmisi, juhtis ta impeeriumi edasi sõjalise jõuga. Assüüria oli väga suur, kuid pidi valvama paljusid provintse ja tõkestama järjestikuseid ülestõuse. Selleks oli vaja tugevat kuningat ja suurt armeed. Hiire suhtlus ja pidev andamite laekumine olid olulised. Kui kindel juhtimine Assurbanipali poolt kadus, hakkasid impeeriumi kaua varjatud nõrkused ilmnema. Tema surma täpne aasta ja viis ei ole täielikult selged. Enamasti paigutatakse see aastatesse 631 kuni 627 e.Kristurna. Pärast seda hakkasid uued kuningad ja teised kuningliku perekonnaliikmed võimu pärast võitlema. Puhkes kodusõda. Selle asemel, et kasutada kogu armeed välisvaenlaste vastu, olid assüürlased sunnitud üksteisega võitlema. Keskvalitsuse kontroll väheles. Maksude ja andamite kogumine nõrgenes. Varem vallutatud linnadel tekkis võimalus vabaneda. Üks tähtsamaid ülestõuse algas Babylonias. Seda juhtis Nabopolassar, kaldealaste juht, kellest sai Babyloonia kuningas aastal 626 e.Kristur. Ta ajas aeglaselt assüürlaste väed lõulast välja. Samal ajal tugevnesid idas meedlased oma kuninga Tiaksaarese juhtimisel. Assüürial on juba ammu olnud konfliktid selle piirkonna rühmadega. Nüüd oli meedlastel võimalus kätte maksta, kui Assüüria valitsus oli hõivatud ja nõrk. Babylonlased ja meedlased sõlmisid liidu oma ühise vaenlase vastu. Aastal 614 e.Krista ründasid meedlased Assurit, Assüüria vanausulist pealinna. Assur oli oluline, sest sellest pärines impeeriumi nimi ja siin asus assüürlaste peajumala kummardamise keskus. Linn hävitati ja rööviti. Nabopolassari armee saabus pärast suurema osa lahingust. Pärast seda kinnitasid babylonlased ja meedlased oma liitu. Nende järgmine suur sihtmärk oli Niineve. 612 e.Kristi saabus babylonlaste, meedlaste ja teiste liitlaste ühendatud armee pealinna. Niineve kaitse oli endiselt tugev. Seda ümbritsesid pikad müürid, suured väravad, kaitsetornid ja jõgi. Kuid seda kaitsev armee oli kodusõja ja järjestikuste lahingute tõttu juba nõrgenenud. Babyloonia kroonika kohaselt kestis piiramine umbes 3 kuud enne kui linn lõpuks vallutati. On olemas vanu ülestähendusi, mis räägivad, et toimus suur üleujutus ja osa Niineve kaitsest hävis. See võis tõesti juhtuda, kuid pole piisavalt tõendeid, et öelda, et ainult üleujutus oli linna langemise põhjuseks. Selgem ja olulisem põhjus oli vaenlaste suurem jõud. Võrkas Süüria juhtkond ja armee väsimus pärast aastaid kestnud segadust. Kui vaenlased sisse tungisid, toimus linnas äge lahing. Mõne Niinive värava juures leidsid arheoloogid inimjäänuseid, mis olid jäänud põlenud puidu, tuha ja langenud kivide alla. Võimalik, et nad kuulusid nende sõdurite elanike hulka, kes surid linna kaitsmisel või põgenemisel. Assüüria kuningas Sinšar Ishkun suri samuti Niinive langemise ajal. Pole selge, kus ja kuidas ta suri. On jutud, et ta põletas end palees elusalt, et mitte vangi langeda. Kuid selle kohta pole piisavalt tõendeid ja see võib olla segunenud teiste legendidega Assüüria kuningate langemise kohta. Kindel on see, et pärast pealinna vallutamist teda enam ei nähtud. Vallutajad põletasid ja röövisid paleed ja templid. Paljud kujud hävitati. Seinareljeefid pöörati ümber. Purunenud, põlenud või varisenud hoone alla mattunud. Sennacherib'i võrratu palee, mis kunagi oli Assüüria jõu sümbol, muutus tuhaks ja kivihunnikuks. Kuid oli üks asi, mille päästis just see tuli, mis linna hävitas. Paljud Assurbanipali raamatukogu savitahvlid polnud enne palee põlemist veel kõvaks küpsetatud. Kui neid tabas tugev kuumus, oli see justkui oleks need pandud suurde ahju. Savi kõvenes ja mõned tahvlid muutusid veelgi vastupidavamaks. Meile kukkusid varemed peale ja nad mattusid rusud alla, kuid jäid sinna maapõue enam kui 2000 aastaks. Assüüria ei lõppenud kohe pärast Niineve langemist. Mõned alles jäänud assüürlased taandusid Haraani ja jätkasid võitlust veel mõned aastad, kuid nad ei suutnud enam kunagi taastada impeeriumi endist jõudu. Aastaks 609 e.Krister oli Assüüria kadunud piirkonna peamise poliitilise jõuna, kuid kõik selle rahvas ja kultuur ei kadunud täielikult. Kogukonnad Põhja-Mesopotaamias jätkasid eksisteerimist ja assüürlaste identiteet säilis erinevatel viisidel ka järgmistel ajastutel. Kuid Nineve ei saanud enam kunagi suure impeeriumi pealinnaks.
selle elanikkond vähenes järk-järgult. Hävinud hooned mattusid maa, taimede ja uute asulate alla. Aastal 401 Krister läbis piirkonda Kreeka sõdur ja kirjanik Xenofon koos tuhandete sõduritega. Siil kirjeldas ta ühe linna suuri varemeid, mida ta nimetas Mespilaks. Paljud ajaloolased seostavad seda kohta Ninivega, kuigi tema marsruudi ja selle koha tuvastamise kohta käib endiselt arutelu. On selge, et Kreeka rändurid ei tundnud endist pealinna nimega Ninive. Linn, mida kunagi kardeti suure osa muistse maailma poolt, muutus vaikseks mullakünkaks. Koht sai taas palju tähelepanu 19. sajandil, aastal 1847 algasid kaevamised. Austin Henry Layard alustas kaevamisi Kujundžiki künkal. Tema meeskond avastas osa Sanheribi paleest koos suurte kivireljeefide ja lamassudega. Oluline oli ka Hormuz Trassami töö, kes oli Mosulis sündinud arheoloog. Tema ja teised kohalikud töölised aitasid avastada suure osa Ashurbanipali raamatukogust ja teisi olulisi hooneid. Tuhanded esemed viidi Londoni Briti muuseumisse. Seal uurisid teadlased savitahvleid ja järk-järgult aegamisi. Tekstiid, mis olid juba ammu unustatud. Kuid sellisel arheoloogia meetodil tekkisid ka probleemid. Paljud esemed viidi Iraagist välja ajal, mil Euroopa suurriigid omasid tugevat kontrolli. See on tänaseni osa laiemast arutelust selle üle, kellel peaks olema õigus omada ja hoolitseda ühe riigi kultuuripärandi eest. Kaasaegsel ajal sai Nineve taas kahjustada. 2014 aastal vallutas äärmuslik rühmitus ISIS Mosuli ja lähedal asuvad arheoloogilised paigad nad hävitasid Mosuli muuseumis mitmeid väidetavalt iidseid kujusid ja esemeid. Nad kahjustasid ka osi Ninevest, sealhulgas mõningaid väravaid ja lamassusid. Laad kaevasid ka tunneleid arheoloogiliste küngaste alla. Ilmselt selleks, et otsida esemeid, mida saaks varastada või müüa. Kõik, mida nende propagandavideos näidati, ei olnud originaal. Mõned muuseumi eksponaadid olid kaasaegsed koopiad, kuid kahju, mille nad Iraagi kultuuripaikadele tekitasid, oli siiski tõeline ja ulatuslik. Pärast Mosuli tagasivallutamist alustasid Iraagi arheoloogid ja rahvusvahelised meeskonnad kahjustatud ala uurimist ja taastamist. ISISe poolt rajatud tunnelites leidsid uurijad ka osi iidsest paleest ja kivireljeefidest, mis olid kaua aega peidus olnud. See tähendab, et varguse ja hävitamise eesmärgil rajatud tunnelid paljastasid kogemata uue arheoloogilise tõendusmaterjali. Siiani uuritakse veel Ninivet. Paljud selle savitahvlid ei ole veel täielikult loetavad. Paljud linnaosad ei ole samuti veel välja kaevatud, sest ala on väga suur ja selle ümber on kaasaegne kogukond. Ninive oli kunagi Assüüria võimu sümbol. See näitas, milleks on võimeline organiseeritud sõjavägi, ulatuslik valitsus, suur tööjõud ja oskuslik inseneritöö. Kuid selle langus näitas ka impeeriumi nõrkust, millel oli palju vaenlasi ja mis püsis koos hirmu najal. Kui keskvalitsus nõrgenes, ühinesid inimesed, kes olid juba ammu oodanud võimalust vastu hakata. Paleed põlesid maha, kujud hävitati, impeerium, mis need ehitas, kadus. Kuid Ninive ei kadunud siiski täielikult. Tuli, mis linna hävitas, aitas savitahvleid kõvastada ja säilitada. Tänu sellele saame me tänapäeval ikka veel lugeda palveid, kirju, meditsiinilisi tekste ja tähevaatlusi. Ja lugusid, mis on meist tuhandeid aastaid vanemad. Nende hulka kuulub ka lugu Gilgameshist, kuningast, kes soovis elada igavesti, kuid õppis, et ükski inimene ei saa surmast põgeneda. Ninive ei saavutanud igavest elu võimsa linnana, kuid tänu tahvlitele, mis selle hävingust pääsesid, elab edasi osa nende inimeste teadmistest, hirmudest, unistustest ja lugudest, kes kunagi selle müüride vahel elasid. Häving.